Гьуьрметлу тамашачияр, Кьасумхуьруьн телевидение нубатдин сеферда къадим Дербент шегьердиз атана. Чна хиве кьурвал лезги театрда Гуьруьш тӀвар алай передачадин цикл давамарзава. Къенин чи передачадин игит язва Дагъустан Республикадин халкьдин артист Агаханов Агъахан Рамазанович. Зун 2001 лагьай йисалай театрдиз атана. Гьа йисалай за Агахан стхадихъ галаз санал кӀвалахзава. Гзаф хъсан юлдаш я, гзаф хъсан актёр я. Зазни лап приятный гьадахъ галаз къугъун. Са шумуд ролар чун къугъванва. Варзалай йифиз къугъванва, ам зи юлдаш я, зун гьадан паб я, комедия. Хъсан комедия, виридаз бегенмиш хьанвайди я зрителриз. Ахпа гзаф чун къугъванва сказкайрин гьадахъ галаз. Вервелаг хала зи рикӀел алама, гьа Вервелаг халад къугъвана зун гьадахъ галаз сказкада. Ва маса гзаф сказкаяр ава, абурун тӀварар виридан кьаз инал за гъиз жедач. Гзаф хъсан юлдаш я, актёр я, вири халкьдиз, халкьдин арада гьуьрмет ава, виридаз кӀани, театрда чи вири актёррин арадан адаз еке тир гьуьрмет ава. Чахъ, ая, чахъ, ви дердер вири чанди чахъ. За ваз шумуд сеферда лагьайди, таптух хьтин иер ни квез жедач лагьана. Гьа. За Агъахан халудихъ галаз шумуд йис я ина кӀвалахиз, чун цӀийиз иниз атайдалай акунвай кас я. Сад-кьвед тамаша хкатайла ам вири тамашайрик галайди я. Вичиз хас образда авай инсан я гьамиша, халкьдин артист, правительстводин награда къачунвай артист я. Заз адаз чан сагъвал тӀалабиз кӀанзава Аллагьдивай. Гьамиша гьа чахъ галаз санал хьурай, лезги театрдин сегьнеда хьурай. Гьадан декабрда вацра жезва гьадан хайи югъ. Гьаман заз адаз мубаракиз кӀанзава, вучиз исятда чаз ахьтин возможность ава. Мубаракиз кӀанзава, адаз чан сагъвал хьурай, гьамиша чахъ галаз хьурай. Чи жегьил актёрриз вичин рикӀиз килигна, гьадан пара хъсан рикӀ авай, рикӀ ачух инсан я пара. Гьадахъ галаз зарафатарни ава чна, гьадахъ галаз сегьнени чна пайда санал. Адаз чандин сагъвал, рикӀин шадвал заз Аллагьдивай тӀалабиз кӀанзава. Гьа, бегенда, гада. Аиса, гьакъас! Ви, ина! Зи багъда вуч авайди я? Ахладна. Зун, Гьажи халу. За ваз ахлад лугьузва ина. Чан Гьажи халу, минетзава са декьикьадал. Са декьикьа яна авай туш. Ваз ви бубади еке кӀвале, мал-девлет авай, гуьзел, гуьрчег руш жагъурна. Ахлад! Гьана илиф! Зун хьтин кесиб дакъалдин руш. За зун хьтиндаз гудзава. Агъахан Рамазановичахъ галаз кӀвалахдай зазни кьисмет хьана. Ингье 27 йис адахъ галаз санал кӀвалахиз. Ам сегьнедин устад тирди заз фадлай чир хьана, адахъ галаз къулай я кӀвалахиз. Хейлин тамашайра чун санал къугъвана. ГьакӀни чӀехи артистрихъ галаз кӀвалахдай жувазни къамиш атана, гьабурувай тежриба къачуна ва адан рикӀ театрдал, заз вичи лугьудайвал, лап аял чӀавалай рикӀ алайди я ам. АкӀ хьайила, инсанди вичин рикӀ алай кеспи хкяна кӀвалахдай вахтунда ана агалкьунар жедайди я, алакьунар жедайди я. Гьа жигьетдай заз Агъахан Рамазановичаз лугьуз кӀанзава, ингье са кьадар яшар хьанватӀани, къени ама, жергеда ама, кӀвалахиз къамиш ава, са бязибуру лугьудайвал, бесра, заз кӀвалахиз кӀамач лугьуда ама, амма Агъахан Рамазановичаз исятда вичиз и къуват ама, руьгьдин къуват амазма кӀвалах ийида, гьакӀ хьайила, ам хизандин хъсан кьилни язва, аялриз вичин тербия гана, кӀвачел акьадарна, гьарда вичин хизан хьанва. Мад вуч кӀанда инсандиз? Хъсан кӀвалах, хъсан хизан, им инсанди вичин уьмуьрда къазанмишзавай агалкьунар я. Къуй вичихъ чандин сагъвал хьурай, кӀвалахда мадни гзаф чӀехи агалкьунар хьурай. Къуват амай квехъ лезги халкьдиз къуллугъ авун, им еке бахт я. За Агахан Рамазановичахъ галаз кӀвалахиз ругуд йис я. Чаз, жегьилриз, ам чизва виридалай авай актёррикай хъсан актёр хьиз. Чахъ галаз сегьнедал ам гьамиша са хизан хьиз, куьмек гуз, чин тийидай сегьнедин, спектакльдин гъавурда твадай, ам гьар жуьредин чирзава чаз, акьулар гузва. Генани чна са спектакльда кӀвалахиз, чаз ава санал кӀвалахнавай спектакляр: «Илико Иларион», «Выстрел на рассвете». Мадни Агахан Рамазановичаз еке агалкьунар хьурай, вични сагърай. Агахан Рамазанович заз чиз 15 йис я, зун кӀвалахал кьабулдалай кьулухъ за адахъ галаз санал кӀвалахна. Чун гьадахъ галаз, Агахан Рамазановичахъ галаз гзаф ролрани къугъвана. Гьа атай вахтунда ихьтин чин тийидай ихьтин кӀвалахар жеда, сегьнедал тухудай къайда, рахадай къайда, гьада куьмекарни гудай чаз гзаф. Са заз ваъ, гзаф ихьтин жегьил актёрар атай вахтундани куьмекар гудай, гьикӀ я, вуч я, гьам гзаф ихьтин бажарагъ авай артист я лагьай жеда. ГьакӀ хьайила Агахан Рамазановичаз гележегда генани къуват гурай кӀвалахдай чи лезги театрда. Гзафбуру хабарарни кьада, ихьтин театрра тамашаяр хьайила, бес авачни лугьуда, Агахан Рамазанович иштиракзавани театрда. Гьада ихьтин, гьада рикӀ алай, гьада бажарагъдал рикӀ алай инсанар гзаф ава чи халкьдин арада, гьакӀни чи коллективни гьадаз гзаф гьуьрмет ава. Чна гьам гзаф гьуьрметдивди гьадаз саймишзава чна гьам. ГьакӀ хьайила, гьа вучни ихьтин къилихриз ихьтин зарафатчин я, ихьтин чун атай вахтунда настроение ахкарда, хъуьруьн зарафатни жеда. ГьакӀ хьайила чна ам гзаф гьадаз, гьадан бажарагъдиз гьуьрметзавай инсан я. ГьакӀ хьайила генани къуват гурай адаз ихьтин тамашаяр цӀийи къугъвана, викӀегьвилелди и чи халкь шадардай, чазни гьадахъ галаз къугъваз ихьтин ашкъи жедайвал. За кӀвалахиз ругуд йис я, ахпа Агахан Рамазановичахъ галаз гила къугъванвай роляр ава. ИкӀ кьван гзаф авачтӀани, гьикӀ лагьайтӀани, хьанвайди я са пай моментар, гьикӀ лугьун, гьада къалурзава, чӀур хьанвай чкаяр гьада лугьузва, лугьуз хьи, чан хва, икӀ ийимир, икӀ ийимир. Гьада жегьилриз са кӀус куьмек гузва. Гьавиляй лугьуз кӀанзава чухсагъул, чандиз сагъвал гурай, рикӀин шадвал хьурай, мадни чӀехи агалкьунар хьурай вичихъ. Полковникдин чин къуьнерал эцигна, Россиядин казнадай 2000 манат къизил куьн пулунал пул къачуз, вуна чакай игьанатар ийизва, Асланхан. За урус императордиз вафалувилер къуллугъзава, жанаби генерал. Налогар кӀватӀзава, аскерарни дашуьрсетдал таъминарзава, чаз акси ксар язва, рекьизва. ЦӀийи сусар сифте жуван кӀвализ хутахзава. Мад халкь къилав чара акъудай къарардиз вуна ваъ гьикӀ лугьуда, жанаби генерал? Ви халкьдин къарар ваз чидан за гьиниз ракъурдатӀа. Квелди зун куь вафалулух куь вилик тахсирлу я, жанаби генерал, тӀалабда лагь. Вуч лугьуда? Гьа? Ахъя. Жанаби генерал, хъсан, лап хъсан. Ахпа квез кӀанда зун яна йикь, Анжах исятда тӀалабда, и Куьрединни Къази-Къумукьдин жемятди квез ракъурнавай савкьватар квев вугудай ихтияр це. Мад жемятди ракъурнавай савкьватар кьабул тавуна жеч? Лап хъсан. Лаваш Камбрани. Театрда кӀвалахиз зун 10 йис я. Агахан Рамазанович заз 10 йис къене чир хьана, гьикьван хъсан актёр, инсан хьиз, муаллим хьиз. Чи жегьилриз кулисайрин кьулухъ подсказка ийидайвал. Зун адахъ галаз къугъвана хьи «Ашукь Саид» спектакльда, ахпа «Выстрел на рассвете», ахпа «Золотой укол». Абур гила урус тамашаяр я эцигайбур, урусдалай квез лугьузва. Бажарагъ авай, гьевес квай гьахьтин инсан я. Мадни адаз яргъи уьмуьрар хьурай, кӀвачел хьурай, чи далудихъ хьурай, жегьил актёррин. Мад вуч лугьуда, пара хъсан инсан я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун театрдин чӀехи сегьнеда алазва, инал исятда чи вилик куьтягь хьана репетиция, къе нисинлай кьулухъ цӀийи тамаша худсоветдал эцигзава ва ам халкьдал агакьарунин веревирдер кьиле фида. Инал чал гьалтна театрдин завлит Эминат Заирбекова ва чна адавай къенин чи игитдин къилихрикай, актёрвиликай ва санлай къачурла инсанвилин акунриз къимет гун тӀалабзава. Аламатдин актёр я. За театрда кӀвалахиз 14 лагьай йис я. Гьа зун атай йикъалай инихъди а касди гзаф зегьмет чӀугвазва. Гьар жуьредин тамашайра гьам къугъвазва. Халкьди адаз гзаф гьуьрмет ийизва. Зун заведующий литературно-драматической частуни яз, ацукьна жеда залда килигиз. Гьабуру лугьузвай, гьабуру гузвай баянар, гьадан къугъунрикай, гьадан жуьрейрикай, гьадан къугъунин, виридаз гьам гзаф истеклу я, виридаз гьам багьа я. Дуьз лагьайтӀа, гьада зегьметни гзаф чӀугвазва. Гьа вириник, амма Сулейман Стальскийдин рольда, амма Гьажи Давудан рольдани къугъвазва гьахьтин чи чӀехи ксарин, чи лезги меденият, чи чӀехи гьар жуьредин чи, амма вилик тухузвай, гьикӀ лугьун, вири кӀвалахар, чи лезгийрин адетар, вириник гьам къугъвазва. Гьам са шумуд форумрани участвовать ийизва гьада. Галат жезвач гьам садрани. За хабар кьуна, ваз и гаф, вун галат жезвачни, вун вириник ваъ. Заз театр гзаф кӀан я, заз театрдин кар гзаф кӀан я, заз театрдин тӀвар вине ийиз кӀан я лугьуз гьада виринра иштирак ийизвай кас я гьам, зурба актёр я лагьайтӀа жеда завай, гьакӀ за лугьузвайвал вири чи коллективдини гьакӀ гьадаз гьуьрметни ийизва, гьадаз гьам чаз пара кӀан я, чна гьам хуьн ийизва. Гьахьтин актёрар чаз хьанайтӀа мадни са кьадар, чи театр генани виниз акъатдай. Гьелбетда, театрдин директор Динара Мурадиновнадини адаз гзаф гьуьрмет ийизва. Ада юбилей хьайи вахтундани хъсан-хъсан абур гьазурна, ихьтин нумраяр, гьадан паталай къалурна спектакльни, гьадан юбилей хьайи вахтунда адаз еке гьуьрмет авуна, гьар районра, гьар жуьредин инсанарни атана, гьадаз еке гьуьрметдивди чна гьамиша къуллугъ ийизвай кас я. Жегьилризни гьадакай гзаф еке куьмек ава. Вич как гьикӀ лугьурай квез за, куьмек гузва гьада репетициядайлани, дуьз рахун патахъай, дуьз къугъун патахъай. Вични гзаф ихьтин тембел актёр туш, са гафуналди, зирек, кар алакьдай гьахьтин хъсан инсан я. Сагърай вич. Агъахан Рамазанович, квез салам алейкум. Къе чун квез мугьман я, квез бахшна чна передача. Тухуз чи ниятра фадлай квай тир, пакамлай башламишна чун куь сегьнейрал, коридорра, гримёрныйра къекъвена, ви коллегайрихъ галаз суьгьбетарна ва чаз абуру вакай са жуьре ихтилатар авуна. Гила куь нубат я, квехъ галаз чаз рахун кутугна авунва, вучиз лагьайтӀа куьн Дагъустандин халкьдин артист я, чи лезгийрин рикӀ алай артистрикай сад я, инал са актёрди лагьайвал, куьн лезги театрдин культурадин дестекрикай сад я. Заз рикӀел хкиз кӀанзава чи тамашачийрин, Агъахан Рамазанович ханва Кьасумхуьруьн райондин Кьиянрин хуьре 1945 лагьай йисуз, дяведин эхиримжи йисуз. Суал ихьтинди я, Агъахан Рамазанович, дагъдин аял, и садлагьана лезги театр, культура, ам гьикӀ хьана куьн и культурадиз атайди я, театрдиз атайди я, вучиз лагьайтӀа алай вахтундани им са акьван регьят кӀвалах туш, чи театрда, культурада кӀвалах авун. Чухсагъул, Музамудин, чан хва, вучиз лагьайтӀа за ви дахдихъ галаз са шумуд тамашада къугъвайди я, гьада кхьенвай пьесайрин. Садлагьайди, аял чӀавалай кьулухъ зи гзаф рикӀ алай тир и театрдиз атунал, зи гъвечӀи чӀавалай фикирда авай тир. Чи хуьре эвел вахтара клуб авай тир, клубда библиотекани авай тир. Ана Жигеров Гьажибала заведующий тир библиотекадини. Аял чӀавалай кьулухъ чна художественный самодеятельность концертар гьазуриз, гьа чи дереда вири хуьрера чна къалурайди я: Хутаргъа, ХпитӀрал, Ялцугърал, Кьиянда, Чуьхверхуьрел. Гьа икӀ валдай классдиз акъатайла зун къунши хуьруьз, Хутаргъин школадиз, средний школадиз фена. Гьаниз фенма за гьа школада хъсан коллектив кӀватӀна, художественный самодеятельность туькӀуьрна. Гьа вахтунда Исмаилов Бадрудин директор школа тир, зал гзаф рикӀ алай тир адан, эверна гъана, концертар къалурна за театр гьана туькӀуьрна школада, вири хуьрера. Школа куьтягьна, ам хьайидалай кьулухъ заз Бадрудин муаллимди лагьана, кьей тур хьи лагьана, гьа икӀ лагьана, адан рикӀ алай тир гьа гафунал. Вакай лагьана, маса ам хкатдай туш лагьана, жуваз гьа рехъ хкяй лагьана. За лагьана, килигин, Бадрудин муаллим, гьикӀ жедатӀа, кьисмет гьикӀ жедатӀа. ИкӀ куьтягьна, ахпа икӀ ятӀани 10-й класс куьтягьна заз биологдин учитель жез кӀан хьана. Зун университетдиз фена, университетдиз фейила Махачкъалада, биологический факультетдиз, ана замдекан чи хуьруьнви Хутаргъай тир, Абдурагьман лугьуз. Ада заз лагьана, постараться жеда чун ийиз. Дуьз лагьайтӀа, акьван хъсан урус чӀални чизвачир, дагъдин хуьре яшамиш хьанвайди я. Муаллимар акьван чебни грамотный тушир чаз гьа Кьиянрин школада тарсар гузвай, Мирземет муаллим, Буба муаллим, Кьасумхуьрелай тир, атана, гьана чина тарсар гузвай тир. Ахпа хьизди куьтягьна, фена зун акат хьанач. Акат хьанач кӀелиз, конкурсдай фенач, са пуд атана заз. Ну, арадал за атанач, конкурс хьанач лагьана, проходить хьана хьана. Ахпа акатнач. Ахпа инал лагьана зи и Жигеров Гьажимирзе ректор школаярни хьанвайди чи Хутарин школайра куьтягьайла кьулухъ университет авай тир, авайди последний курсуна. Гьада лагьана, мирес лагьана, икӀ авуна, давай лагьана, иник акатнач лагьана, Дербентда лагьана культпросветучилище ава лагьана, ша хъфин чун лагьана, инал лагьана, гьана килигда, ана заз тарс ганвай муаллим ава лагьана, педучилищеда кӀелдайла, Жумшуд Чаменяевич, чувуд. Хтана чун, гьикӀ ятӀани зи кьисметдай акат хьана. Акатна театральное отделениедик, за куьтягьна театральное отделение, зун Кьурагьиз практикадиз ракъурна. Яда заз газетда объявление кьуна, объявление кьуна, чи лезги театрди артистар кьабулда, ам, факультет, театральный факультетда, актёрский факультет ийиз кӀан хьана лагьана, набор ава. Йис я? Язва 68-й год. 68-й годдиз, гьа икӀ фена чун, чун фейи вахтунда театрдиз заявленияр кхьена вирида, чун кьуд гада зи курсуна авайбур захъ галаз къвез кӀанзавай театральный институтдиз. Ахпа хьизди фена заявленияр кхьей вахтунда чун 70 аял авай. 70 гада, 70 гададикай кьабулзавайди ирид гада тир. Лезги Лезги отделение, лезги отделение. Чи лезги театрда специально набор авуна Министерство культурыда, и артистрин пеше хкяна кӀанзавайбуруз лагьана, атана театрда, ам я, къалура куь гьунарар. Гьа икӀ башламишна чна, ахпа хьизди башламишна Бакуда атана театрдиз, авайди Московский куьтягьнавай Сайдумоври, Багъишри, ахпа куьтягьнавай Шейх Закарияеври, ахпа Мегьамедри Бакуда, а пулда студия чи тир. Бакуда хьана студия, театральное отделение, Институт искусства имени Мирзеагъа Алиева. Гьа икӀ экзамен къахкана чна, вахкудай вахтунда, профессорни атанвай Бакуда. Са сегьнедин чӀал чирзавай муаллимни, пуд кас атанвай. Сегьнеда, куьгьне театрда, Иззат Сулейман бадин паркун патав гвай, экзамен гузва чна. Виликан театрда ма? Куьгьне театрда, эвел кӀвалахай. Ахпа хьизди, за лугьуз, зун экъечӀна хьизди, за ина диде чан манин лагьана, са мани лагьана кӀанзава, са шиир кӀелна кӀанзава, и са этюд къалурна кӀанзава. Шиирни кӀелна за ЦӀицӀни цвек. Им за гьазурнавай тир. Ахпа хьизди гила ша лагьана са этюд я лагьана. Этюд жуван алакьунар къалур лагьай кар я ман, гаф. Са лдай сеферда заз жуван хьанвайди. Абдулкъадир Сайдумов ацукьнава сегьнеда. Залда. Залда ацукьнава им, зун сегьнеда ава. Зун растеряться хьана, кахьна, вучиз чин хъийиз кьве ам авурдалай кьулухъ. За Абдулкъадир халуди икӀ ийизва. Яраб лагьана за ида заз вуч лугьузвайди ятӀа. Зун килигайди инихъ-анихъ пипӀе швабра ава. Палар михьзавай. Зани фена, и швабра гъана эцигна и анал, театрда сегьнедин юкьни-юкьвал. Гьална туна кьинерар балкӀандин сиве хьиз ида, пурарни эцигна идал. Туна зенгини кӀвач, хкадариз, хкадариз, хкадариз фена зун сегьнедай тӀуз. И Абдулкъадир хъуьрена чӀагана физ залда. И фена конкурс, бес лагьана Бакудиз хъфена, набордиз шумуд кьабулдатӀа, чна лугьуда. Ахпа Бакудиз хъфей са базар къарла, ана атана, ирид касдин тӀварар хтана, фамилияр, список кхьена. Зал са гада гьална захъ галаз кӀелзава, дуст кас лагьана, инал алай лагьана, вун лагьана, гьи ана авай тир лагьана, ви тӀвар, фамилия вуч тир лагьана. За лагьана Агаханов. Ви тӀвар авач лагьана. Авач, авач ман лагьана зани. Пас зунни интересовать ийиз фена. Фейила Агаханов Агахан первый по фамилию. Ахпа хьизди муькуь Бутхуьруьн жув Къурбан Смяли, захъ галаз акат хьана. Хуьрелдалай агъалар захъ галаз акатна. Кусардай са гада авай Хамет лугьуз гьам, ахпа Жамил Ахцегьви, и Мирзебег, и Уружбави. Ибур чун ирид гада иник хьана. Са кьве руш Кусар патай тир атанвайбур. Абур чна гьана кӀелдай вахтунда рушар авачиз акурла кьабул хъувурди я. Саимат лугьуз захъ галаз культпросвет училищеда кӀелай руш авай тир, амма Дом культурыда кӀвалахзавай Кьасумхуьруьн. Чаз са вад югъ гана алад хъфена мекьеда лагьана за, ша лагьана за, чаз са руш кӀама, именно атана чахъ галаз захъ фидайла хутахна, гьам ина акат хьана. Аллагьди сагъвал гана, ам фад рагьметдиз фена. Аллагьди вичиз рагьмет гурай, хъсан дишегьли тир. Тамашада, сегьнеда вужар амукьна эхирда ирид касдикай? И ирид касдикай чухтун вири авуна театрдиз, иридни хтана, 10 касни хтана чун. Пуд рушни ирид гадани хтана. Ахпа хьизди хъсан условияр авачир авайвал лагьайтӀа. Ахпа условияр пулни тӀимил авай тир, ну, зунни Мирзебег амукьна. Кадырович, чун кьвед амукьна театрда. Къурбан Смяди университет куьтягьна, исторический факультет кӀел хъувуна, муаллим хьана, Жамил филфак куьтягьна, муаллим хьана. Агъалар, инал алай са кӀус вадед кӀвалах авуна, ахпа ДДЮ-дин ам хьана, директор хьана Дербентда. Ахпа инал алай Хамет хъфена Кусариз, рушарни садакай ам хьана, Саиматани кӀвалахна яргъалди, Къафет са арадилай экъечӀна гъуьлуьз фейидалай кьулухъ, а муькуь Басир лугьудайди заведующий садик хьана, вичиз ам хъувуна, педучилище куьтягь хъувуна, яшамишдин гьал четин тир, дуьз лагьайтӀа. Сифтени-сифте театрдиз хтайди куьтягьайбурукай зун я. 1 августдиз заз телеграмма хтана кьеяндиз, срочно ша, чна вун тамашадик кутунва, Ялаллу рикӀер. Вьетнамдин дяве физвай вахтара, гьабур эцигнавай тамашада, за иштирак авуна сифтени-сифте, гьана са капитандин рольда. Джон Смит? Джон Смит рольда. Ахпа хьизди, гьа и 1 августдилай 72 лагьай йисан за театрда кӀвалахзава къенин йикъалди. Жуван хайи театрдин кӀвал-югъ хьиз, зун Мирзебег амукьна, амма абур вири гьарнихъ сад хьана. Куьне 50 йисуз хайи театрдиз трудовой книжкада заз чиз авай квез са запись я. Гьавиляй зурба кар я им. Заз чиз гьа и девирда куьне вишерихъ агакьна тамашаяр сегьнейрал къвана, гьам кьилин ролра, гьам эпизодрин ролра, гьакӀ кинодан куьне къван чун театрдин ролрал къвен, квез гьабурукай багьа ролар гьихьтинбур я, квез гьихьтин рольда къваз квез къулай я? Дуьз лагьайтӀа, чна Бакуда кӀелдайла дипломный спектакль эцигайди я. «Коварство любви», муьгьуьббат, фендигарвал ва муьгьуьббатвал. Зун Миллеран рольда къугъвазвай, главный роль тир ам. Гьам куьне лезги чӀалал тухузвай? Лезги чӀалал, Чатарсарни лезги чӀалал гуз, чахъ переводчик галай тир Бакуда. Ахпа и театр чна эцигна къалурна Дом медиков Бакуда. Бакуда первый раз къалурайла. Атана авай лезгияр, гьахьна гьана ацукьдай, къарагъдай чка амачиз, гьакьван гуьзелвилелди, тамаша куьтягь хьайила хъфин тийиз гьана авай лезгияр вири. Гьахьтин гуьзелвилелди къугъвана чун гьа тамаша. Тамашани перевод авуна Бутхуьруьнви Къурбан Смяди, гьада са вад югъ гана хуьруьз хтана, гьада перевод авуна, гваз хтана чна эцигна гьа тамаша. Бакуда чна эцигна «Севил», тамаша Жафер Жабарли, ахпа эцигна чна «Хуьруьнви руш», и ама «Коварство любви», муьгьуьббаткай, фендигарвал ва муьгьуьббат. Гьа и тамашаяр чна Бакуда кӀелдай вахтунда лезги чӀалал, хъсандиз вири чаз тарсарни лезгидал фейиди я. Ахпа хьизди кьиле фена, куьтягьайла хтана чун театрдиз. Театрдиз хтайла, зун гьанал алайвал, яргъал тамашаяр, гзаф тамашаяр къугъвана. Вири тамашайрикай заз бегенмиш хьайиди, за зегьмет чӀугурди язва «Урусатдин цуьк». Гьам гзаф хъсан тамаша тир. Са урус дишегьли атана маларин духтур яз фермада кӀвалахиз, ам ийиз, чун чубанар тир, зунни Мамед. Ам Аслан тир, зун Али. Гьана ихьтин са момент ава, заз и чубандин вах кӀан жезва. Ахпа хьизди ада мехъер ийизвач, я мехъер тунвач, ада вах заз физвач. За лагьана адаз фен ийида лагьана, за заз лугьузва ман. Зани фендагъдай цуьквер кӀватӀна, гьадаз и чубан яз, и Урусатдай атанвай урус рушал ашукь хьанвай ам. За лагьана за адаз, за ийидайди ийида лагьана. Зани фендагъдай цуьквер атӀана, ам авай вахтунда за атана лугьузва. Адаз ахтармишзава ада. За лагьана, Зинаида Павловна, и цуьквер за ваз гуьзел дагъларин, прекрасно къужахдай, исключительно ваз лайихбур лагьана гъанвайди лугьузва. АтӀам атана акӀурна за гъил, ахпа хьизди ида вичин цуьквер гузва залай вилик рушаз. Адаз, театрда къугъвазвай рушаз. Ахпа хьизди за лугьузва, я хвада кьемал чугун. Ты кто такой, лугьузва, за гьикӀ авуна. Зун ирид гьуьлерал фена хтанвай матрос, сержант, то есть гьуьлерин жанавур. КьетӀер хьула за вун гьупӀ-шупӀ ягъизва ятӀада. Инал чун къалариз акъатзава. Им сифте тамашадин ам тир. Ахпа за къугъвана «Закон» тамашада «Варз кьур йифиз». Мустай Кериман, Башкирский театр. Ана зун къугъвазва даха, ну, короче, чи чӀалалди багъишламиша авурай, пажрал ролда. ГьакӀ хьанвай аялди ман. Улад яз къугъвазвай зун. Багъиш Мустафаевича акьван зегьмет захъ галаз чӀугуна. Йифиз виридахъ куриз, зун таз гьа тамашада зун икӀ къугъвана ана. Четин роль тирни? Гзаф четин роль тир, ам чилер акъатадна кӀанзава, а зун зи дидедал чӀуру кӀвалахар авунвайди, за чир хьана гьам, за гьам рекьида лугьуз, ам ийизва, за адаз ихьтин, ам ийизва, ви гардандик кӀир хьана кикӀида за лугьузва, за вун акӀ дуьньядал тадач, зун ихьтин велед дуьньядиз акъудай. Драма вичин гьахьтин ам тир. Ана Аминат зи дидедин роль къугъвазва, Алиева, ахпа хьизди Танкабике. Танкабике язва адан кландин чӀехиди, Ида вичин тухум, вичин ам тухузвай дишегьли тир. Ахпа ада девиришди гьадахъ галаз чӀуру кӀвалахар авуна, зун арадал атанва. Ахпа зун рикӀ алай аял тир, гьа кӀулач ятӀани, гьа атана капӀикедин. Им са тамашада. Ахпа хьиз зун къугъвана Севил театрда, эцигайди я Эмруллагь лугьуз режиссёр авай чаз, гзаф хъсан режиссёр тир, Гажи, фамилия тир адан. Фамилия зи рикӀел хкведа, ахпа хьизди Эмруллагь, ада эцигна чахъ галаз Севил тамаша. Севил зун къугъвазвай Абдулалибег. Ахпа хьизди ана балаш ихьтин абур авайди ман, гьадан мана ихьтинди я, зи гадади са композитор яз, атӀа маса са пианисткадихъ галаз, кӀанивилин абур аваз, заз а кӀвалах кӀанзавачир, ам бегьем дишегьли туш лугьуз, рази хьанач. Ахпа зун Абдулалибег къугъвазва. Абдулалибег тир атӀа адан ашна, гьа дишегьлидин. За лугьузва мад адаз: чан биби, чан биби, лугьузва за, зи диде адаз, Эмедиз, чан биби, са 3 манат къахци ман, 3 манат. Исятда Валерий къугъвазва гьа ролда. Ада, ахпа хьизди, гьакьван гуьзелдиз къугъвана халкьдин, вирибуру заз лугьуда, инал, биби чан, куьчеда акурла, биби чан, биби чан. Зи инал са 2 манат къахци ман лугьуда, ихьтин, гьахьтин момент ва ада пулни низ, мез гъвел ягъиз пул къагъузвай тир за, луту яз. Им Севилда. Ахпа хьизди, гьа Урусат кведа чубанар къугъваз лугьуз, кино, телевидениеда Махачкъаладиз прямой эфирдиз физвай тир. Къугъвадайла, ана режиссёр авай са, гьа, абурухъ галаз, багъишрихъ галаз кӀелна, Москвада хтана гьана кӀвалахзавай тир. Ахпа хьизди зун акъвазда, шумудра Москва, Махачкъалада акуртӀа, эй, чубанчик, чубанчик лугьуз ихьтин абур ийидай, рикӀел амукьдай образар тир. Агъахан Рамазанович, чна ихтилат кудна режиссёррикай, чаз чизва ина бажарагълу Багъиш Айдаев, Эсенллагь Наврузбеков, ихьтин, заз чиз, заз тийижир ксарни хьун мумкин я. Гьабур чна рикӀел хкин, гьабур гьихьтин инсанар тир, вучиз лагьайтӀа абур чи лезги театр хвейи ва вилик тухвай ксар я. Чун театрдиз хтайла, Багъиш Муллаевич язва главный режиссёр театрдин, Алахкулиев Алахкули директор тир театрдин. Театрда кӀвалахзава Амруллагьди, Гьажиназаров, Гьажиназаров Амруллагьди, Рамазанов Мегьамеда режиссёрар яз. Рамазанов Мегьамед чахъ галаз Бакуда переводчик яз, чна кӀелзавай вахтунда третий курсуниз акъатай, третий, четвёртый, пятый курсуна, чаз лезги чӀалан тарс гуз, как режиссёр яз, режиссёрский факультетдизни кьабул хъувуна, гьам гьа ректорди санал кӀелнавай тир акай са, гьа институтдин, и Мегьамедани. Ам режиссёрский третий курсуниз кӀелна, кутун хъувуна, диплом гана гьадаз режиссёрский факультетдин актёр яз, чахъ галаз хтана театрдиз, театрда кӀвалахна, ахпа хьизди театрда кӀвалахдай вахтунда Самбар йисара кӀвалахна ада, Самбар тамашаяр эцигна Рамазанов Мегьамеда, Гьажиназаров Амруллагьди ругуд тамашаяр, вад тамашаяр эцигна, вири тамашаяр гьада республикада вири абуриз чӀехи наградайриз, чӀехи дипломриз, чӀехи абуриз лайихлу хьанвайди я. Ахпа эхирда и театрдин гьал вуч ятӀани ам хьана, МехъечӀа театрда ам театрдиз хтанач. Гьахьтин кӀвалах хьана. Ахпа Багъиш Айдаев рагьметдиз фейидалай кьулухъ Алахкулиев режиссёрвал авуна, Бакудай атана тевеккуллу чаз режиссёр яз кӀвалахна театрда, театрдин престиж хкажун патахъай. Ахпа Наврузбегов хьана, ахпа алай 20-25 йисуз ада Иседлагьди кӀвалахна, Иседлагьди историяр кхьена театрдин, Иседлагьди зегьмет чӀугуна, зегьмет чӀугунвай кас я. Театр и цӀийи помещение гана, помещениедиз хканвайдини Наврузбеков тир. Динара Мурадиновна атайдалай кьулухъ театрдин гьал-агьвал гьанал къегьнен за лагьайвал. Динара Мурадиновнадихъ галаз цӀийи уьмуьр хьана театр. Ай, сагъвал, дуьз лугьузва, цӀийи уьмуьр хьана. Исятда вири артистрин, вири гримёрныйяр ваз акуна гьикьван гуьзелдиз туькӀуьрнаватӀа. Исятда чаз диктофонар кутун хъувуна вири анра театр фидай вахтунда, инра ам къекъвез къвал тийидайвал, вичикай мус къведатӀа чиз, атана ви чкадал акъваздайвал, сегьнеда акъваздайвал. Ихьтин абур туькӀуьрнава, ингье гуьзел скамейкаяр ина авайбур вири гадарна, варазара хьанабур чна филериз гана. Ахпа хьизди ингье ихьтин гуьзел скамейкаяр гана чаз, вири условияр хьанва чаз, артистрихъ гелкъвезва. Чаз Москвада авазва артист фонд. Чаз еке куьмекар гузва гьана. Динара Мурадиновнади лугьузва, бес инал и кас икьван нуждада аватӀа, муькуьм лагьай вахтунда гьана чаз куьмекар гуда. Ахпа хьизди чаз дарманар рахкурзава, начагъ, гьа мед абур кӀвалахрал алачиз начагъзаватӀани, гьана дарманар рахкурда гьадаз, кьазва абурун справкаяр гурайла. Ну, гьал-агьвал еке вилик фенва, хъсан автобусарни ганва чаз, хъсан тамашаярни эцигзава, хъсан кӀвалахар ава гьа вахтунда. Яни дуьз лугьузва, куьне чи рикӀел хквезва эхиримжи куьне эцигай тамаша Пери халум Кьасумхуьрел, гьихьтин къайдада чи агьалийри хъсан, 100 йисал алатайла Идрис Шамхалован тамаша хъсан кьабулна, куь роль иллаки къарибадин роль, лугьудайвал, отрицательный персонажар ятӀани, куь лап хъсандиз кьабулна, лап хуш я куь къугъунар чи агьалийриз. Дуьз ихтилат я, дуьз лагьайтӀа, гьар са артист сегьнедиз экъечӀайла, гьам лугьудалди, залдай ягъай вад капар аку, гьа капари ам вили цавуз акъудда. Гьакьван гьадаз гьевеслу жеда къугъваз, рахаз, гьада вуч гьа, как будто гьа и зрительдин, и абурун юкьва ава. Алай вахтунда чна къугъвана ина Абдуселим Исмаилован, ада юбилейни жезвалда 16-аз. Ахпа хьизди, амма Агь, и вар залай йиф, пуд югъ, гзаф хъсан тамаша я, чи халкьдини кьабулна. Ада диде-бубаяр гадарна, шегьерра гьат хьана веледар, хъфин тийиз, пианистка макьамар ийиз, гьадан мана гьахьтинди я ман. Чаз хъсан администраторарни авазва, хъсан зегьмет чӀугвадай, инал Сталик, ахпа хьиз ингье чаз исятда гъил ягъай Вадим, абур кьведни санал физ, хъсандиз организовать ийиз вири шегьерра, анра акьуллувилелди хъсан тамашаяр ийиз, халкьдин арада хъсан кӀвалахар ава. РикӀел хквезва гьамиша лезги театр лагьайла, эвлерикай карагза Абдулкъадир Сайдумов, Ибрагьимхалил Рамазанов, Къумбай Рамазанов, Рамазанов тир заз чиз. Ахпа гьа ксар рикӀел хкин, вучиз лагьайтӀа къе и гуьзел дараматда, гьелбетда, абур виликан дараматда кӀвалахур актёрар тир. И театрди чун хтайдалай кьулухъ са Абдукъадирни ава, Аллагькъулини ава, и Наврузбековни, куьгьне абурукай, артистрикай. Артистрикай Шейх, Эдик, ахпа хьизди, амма мад ихьтин, амма абур авайди авачир, Ибрагьимхалил авай тир, чун поколение са гьалдин иниз хтайбурукай авайбур гьабур я. Аллагькъули сад ама артист яз, Шейх, Эдик, и абур, и театрда кӀвалахай инсанар. Дуруй Рагьимовадихъ галаз за гзаф кӀвалахайди я. Урусат цуькведа за къигьнен лагьай тамашада ам гзаф хъсан къугъвазвай тир. Ахпа Фасини театрда къугъвайди я, адахъ галаз рикӀел ама Фасиниви. Гьана Бурдугуни, Шимшерни, Наполеон, Абдул, зун, Ибрагьимхалил. Амма ам тир Наполеон. Гьанал хъсан тамаша тир гзаф, ахпа хьизди ада эцигайди, Нурбекова эцигайди тамаша. Адалай гуьгъуьниз Алибег Хасметович гзаф хъсан актёр тир, хъсан организатор тир. Вичи отрицательный ролар ама къугъвадай хьи, гьакьван хъсандиз. Ахпа хьизди адалай гуьгъуьниз и мукьвара Багъиш Мустафаевичан юбилей жезва. Мумкин я гьаниз иштиракна авуна ихьтин. Гьадаз гьазурвилер аквазва чна. Ахпа хьизди рагьметлу Аллагькъули директорвилерани кӀвалахна, ам авуна. Ахпа адалай гуьгъуьниз Сейфединахъ галаз кӀвалахна за. Ахпа адалай гуьгъуьниз за кӀвалахна Буржалиев Халисатахъ галаз, Аминат бахтихъ галаз, ахпа хьизди Шамси Кухмазовахъ галаз, ахпа хьизди Кухмазовахъ галаз гьихьтин хъсан тӀвар-ван авай республикада, вири анра Мурадхан халу достойный актёр тир, лезги театр патал вичин чанни гудай тир. СадакӀни ихьтин лезги театрдал хъуьрена лагьана адаз ам хьайи, адаз агъургъан къведай тир. Гьахьтин вуч достойный лезги театр хуьдай актёр тир. Адаз къуллугъар, директорвилер абур ваъ лагьана. Зун артист я лагьана. Заз директорвал, заз режиссёрвал, заз муькуь кӀвалах кӀанзавай туш, зун зи театрдин артист я, эхиримжи йикъалди. Халкьдин тӀвар къачур артистар чаз шумуд ава исятда, за фикирзавал, са кьуд кас ава. Са алай вахтунда театр зунни, Ибрагьим Халилни, Абдул Российской Федерация, ахпа хьизди Фаризат. Кухмазова Зерифа. Вад кас ава чун, ингье кьуд-вад-ругуд кас авазва, народный артистар. А заслуженныяр чаз авазва Сумбар. Заслуженныяр авазва Руслан Пирвердиев, Майя, ахпа хьизди и мукьвара как раз адазни ганва, чи Валериказ, Эльмира, ахпа хьизди ибур чи лайихлу артистар я исятда алай вахтунда театрда кӀвалахзавайбур. Гьеле исятда представить ийизвайбурни авазва, жегьилри квазва, достойный гадаяр кӀвалахзава. Ахпа хьизди Валерик чи рикӀ алай артист я, ам хъсан вири тамашайрин занят я, гьам Зебек, гьам Рамик. Ну, жегьилар гьелелиг чкадал алазва. Исятда чун театрдин сегьнедал квайни-квай чкадал ацукьнава. Алай вахтунда куь коллектив квел машгъул я, гъиле вуч ава, исятда чаз чизва, са шумуд сятинлай жезва, лугьудайвал, театр къахкунин, сдачадин мярекат. Театрдин къенин югъ квекай ибарат я? Алай вахтунда чи гъиле авазва, ни къе сятдин пудаз даватзава, «Паб туш, иблис я» тамаша, эцигзава чаз Нагъайрин театрдин главный режиссёрди атана, хъсан тамаша я. Къугъвазва тамашадик чи жегьил гадаяр Валерик, Амалия, Гьамзебег. Гьадалай гуьгъуьниз чи репертуарда авазва «Варз кьур йифиз», «Пуд югъ», ахпа хьизди «Пери халум», ахпа кьве сказка, чи главный режиссёр Казбек исятда сказка эцигзава аялриз, гьамни къе паказ даватзавайди я. Ахпа и тамашаяр чи репертуарда авайбур я. И къугъвай тамашайрикай заз инал и «Варз кьур йифиз» са бицӀи кусок кӀамиз кӀанзава. Зун ацукьнава, ихьтин тӀуьна хъунва рикӀ алай итим я. Зун ацукьна къугъвазва, и телевизордиз килигзава. Зи юлдаш атана, мад гьа телевизордин кӀенев лугьузва, мун иди гьа лугьузва, инал авач. И арада заз лугьузва, за ихьтин са куьлуь, заз секинвал авай туш, телевизор себеб яз. ЧӀурхьай хуьруьз гьикӀ фида, жуваз кӀани муьгьуьббат авачиз. ИкӀ лагьана, вун кармаш хьуй гьа югъда, гьа муьгьуьббатрикай рахазвайди лагьана, экъечӀзава. Ихьтин са тамаша им «Варз кьур йифиз». «Пуд йиф» Абдуселим Исмаилован чи репертуарда авайди я, гзаф хъсан тамаша я. А тамашада чи хуьрерин агьвал, гьал, вири гьана къалурзава. Зун ана къугъвазва, ихьтин, гьикӀ яни, паб гадарна хуьряй экъечӀна атана шегьердиз, гадани аялни туна, диде-бубадиз яб тагана, чун пуд хва, пуд хвани экъечӀна атана инри, сада урус къахчунва, за хъивегьиз гьат хьанва паркара. Ахпа эхирдай чун хуьруьз хъфена, буба кьилин телеграмма къвезва. Сад рази жезвач. Ам гьамиша гьа атӀанри инрани кеф чӀугвазвай, ролда къугъвазвайди Валерик я ам. Загьидин къугъвазва зи чӀехи стхадин ролда. Ахпа зун гьадан кӀвале, чӀехи стхадин кӀвале яшамиш физ парка ягъиз хквезва. Эхирдай жезва жув пианистка. Хуьруьз хъфей вахтунда кьили кӀвалахна, буба кьилин хъфизва чун хуьруьз. Хъфей вахтунда гьа чилер къачуз масад атана хуьрерин. Адаз а муькуь стхади лугьузва, зал чан аламай кятӀа лугьузва, и хуьряй лугьузва, масана атана къачурвай маса миллет. И чилин иеси зун я, вун туш лугьузва. Пирвердиев атана, Руслан къугъвазва гьа ролда, и чилер вичиз кьаз кӀанзава, коммерсант яз. Ада лугьузва, зал чан аламай, ада яна чукӀулда ам дуьзарзава. Гьа ихьтин мана ква гьа тамашадик. Ну, репертуар чиз хъсан репертуар авазва гьелелиг, пис авач театрдин гьал. Ша хъфин чун сагъ-саламат, хутахда за вун ватандиз, хутахда за Агъахан Рамазанович, чаз чизвайвал, куьн драмадин актёр хьиз, кинодин актёрни я, куьне гьа факультет кӀелнава Бакуда. Чаз интернетдани чизва, гьакӀни чизва куьн гзаф лагьайла, ну, белки, Расми Жабраиловла тӀимил, ну, амайбурла гзаф ихьтин Россиядин кинойра хъувуна. Гьа кинояр рикӀел хкин, за чиз чи тамашачийриз гзаф чидай кинояр я абур. Бакуда кӀелдай вахтунда Севилни именем закона, чун студентар тирла, чаз ролар гана тухузвай. Зунни агъалар попадать хьана. И съёмкаяр ийидай вахтунда. Бакинский киностудия, яни? Бакинский студия, гьана снимать авурди я. Ахпа иниз хтайла, чун «Кавказский пленник» снимать ийизвай, адан Толстоян, и Табасаран хуьрера гьам гьина хьанатӀа, гьа, амма гьикӀ чна дустагъда тунатӀа, амма «Кавказский пленник», амма къугъвазвайди, зунни Зерифа къугъвазва. Зун къугъвазва гьам гьа тамашада, кинода, палачдин роль, адан рольда, палачдин. За фена гьама чуьлда авай вахтунда кьулухъай кьуна са гадади кьазва, а зам тукӀвазва. Гардан атӀана кьил авахьзава, ана агъузва. Адалай гвени зун къугъвана, ада, «По следам Карабаира», амини. «Кольцо старого шейха». Гьабур гьи киностудияяр я? Гьабур московскияр я, гьам и Дербентда снимать авунвайди гьабур. Ада къугъвазва, Сайдумовни къугъвазва гьа кинода, ахпа хьиз Букарни къугъвазва, «Пивной барин» чӀехибур яз, чи кьуд-вад артист ава гьана. Ахпа хьиз эхиримжи вахтара чаз атана «Русская жена». А «Русская жена» им язва московский студия, мукьвара къалурдайди я ам, цӀи третий годдиз выпуск жеда лагьанвайди я. Ана зун къугъвазва сириецдин рольда. Чи куьгьне, ада, консервный заводда съёмкаяр фена. Ахпа хьизди кьуьлдай пай чин зун тухвана чохдиз, чох аниз, гьана съёмкаяр хьана. Санлай къачурла, кинодин режиссёрар, гьабур квел гьикӀ къвезвайди я? Чаз Дагъустанда киностудия авач. Студия авач. ГьакӀан квел гьабур гьикӀ къвезва, куьн гьикӀ жагъиз абуруз, примерно, месэла гьикӀ ава, проблема авани? Авайди я, абур примерно кинодин съёмкаяр физва Дербентда, Дагъустанда, и чи патара, Кавказда. Фидай вахтунда абурун помощник режиссёрар, режиссёрар къвезва иниз, килигизва атана инал, артистар вири кӀватӀна залда, са-сад акъудиз сегьнедиз, гьадаз пробный шикилар язва. Пробный шикилар ягъайла, гьада хутахна чпин худсоветдал, чпин ана коллегиядал, ам авуна, решатна, чпиз подходящий актёрар хкудзава гьабурукай. Ахпа съёмкайриз тухузва. Чи арада ава са кас, гъвечӀи-чӀехи чидай рахаз. Сегьнедивни викӀегь таказ, тарифдиз я анжах ам хас. Инсанни я ам амаллу, артистни я лап савадлу, авай чанда руьгь къуватлу, кьеан хуьр авур абадлу. Бакуд къене талим къачур, яр-дустунин хуьдай хатур, чидай вичиз тегьер тухур, авай вичихъ еке сабур. Акунарни вичихъ авай, маргъал хьтин бурма чӀарар, гьикьван яраб кӀанатӀа вуна, жегьил гуьрчег рушар, чанар. Лайихлу тир Дагъустандин, тӀварни фадлай ганва адаз. Наградани гьукуматдин гьуьрметдивди кьунва багьаз. Халкьдин тӀварни лайихлу. Иншаллагь, гуй мукьвара ваз, вун хьтинбур икӀ тарифлу гзаф хьурай жергейра чаз. Пуд югъ ана тир Къайимбег, Пери халум, Али чубан, Шуршурали образ СумбатӀ тамамарна пара хъсан. Къай ненеда вич Али яз, КӀири буба Агьмед къугъваз, ашукь Лукьман Паша хан яз яратмишна асан таказ. Гьар югъ хьурай шад сувар ваз, балаярни саламат яз, уьмуьрда юлдаш къвалав алаз, хийир кӀани дустар галаз. Рамазанан хва Агахан, театрдин дестек кьакьан. Къугъвадайвал мад роль хъсан, яргъи уьмуьр гурай сагъ чан. Агъахан Рамазанович, квез чухсагъул, къе куьне куь вахт чаз серф авуна, куьне чаз фикир гана, куь уьмуьрдикай, театрдин уьмуьрдикай, чаз тарихдин са гзаф ихьтин шейэр къалурна, чи тамашачийрал агакьна, агакьарна, куьне къени инал чи актёрри, дустари лагьайвал, къени галатун тийижиз зегьмет чӀугвазва, квез чухсагъул, кӀвалахда агалкьунар хьуй, къуй чи багъри театрди цуьк акъудрай. Сагърай куьн. Чухсагъул, квезни сагъвал гуй, куьн гьамишанди чи театрдихъ рикӀ кудай. Хъсан бубадин хва я. ГьакӀ хьайи вахтунда дахдини еке зегьмет чӀугунвайди театр паталди, вунани чӀугвазва, зун умудлу я, гележегда чи жегьил артистрикайни ихьтин интервьюяр къачуз, вун къвез, вун чахъ галайла чун лап цаву кьван шад я. Чухсагъул. Аллагьди агакьарай.